mwanchu murigerio Getembe Television Network GTN na asomoroberio onyakwerigeria rero niongo chukwana na Jared Nyayo umusaiga oyo okokora nyakwerigeria yae gusobo nchoreri bwaye bokonya amatunda mananasi chu watermelon gosetik timaji ibina bye bintako nege toni atotenga kya korobo nchoreri bwaye literana ku Joseph Mose moroberio nyakwerigeria genda koberawo obera nanche pakomario ime ya Getembe Television Network GTN tonyare ko yigo kurwa se Jared Nyayo Omuguzi omongainya kwega eboga aiga eboga janarera koga omuguzi omongainya kwega eboga aiga eboga janarera koga era kurukunya kwirigira kwega eboga aiga eboga janarera koga aiga eboga janarera koga Biwono tebe murigeria marieta onararia mbiya mono ncha samarieta ni onkuru kwa Nyayo Jared igonde omokari biashara wa matunda ya gachu watermelon na mananasi na ara korire asamatuka mange ose amake ange emiaka erabasko nonya komiga ara skili abantu bane bono ninda mono mogokaso gokora egasiane tutaragenda gucia seke bokyago story ora to enke ya igoro yago nererie yerenda to murigeria nyare ko komanya byankanga event una nate Nyayo Jared nchenga nigere bo basi boitangare igonde omomenyu omenyenkwa market gauna omenyete lakini ekibago kyane gonko gekorera town ya Bosongo ngana Getembe ase around about ya keandikiwa ose around about ya capital na bange banyimanyete. Okay wa tebirenge kase kwaranya koregeka ngaki kwa chagete kwa yakora gusinga kwa nyoto kwa yakora na miakerenga kwa yakora gwikira bona egasi tiantebe ningona chagete buna chwakari mari ngachangaswa kuruororo nkaratindiko menya bya bunantagete nandi ngachangas change go chase amatunda yabona se nabero rase miaka 5 bona kurerio ndo chenga na bangende tibia miaka 5 ekinege kekenge okore egasi esiri nererie yokobuka kera lituko na lituka seri ndo goike miaka 5 na nogenderet egente kindanyare goteba ngiringa gasinde yanse omonta gokora guikuirwe guikuyanche nerio nerera kwe amatunda tekunyara koko amatunda ngonye tokoyancha na amana koyesika bone binte bigo konya ngai yuko chikwa binyora korunga yuko ba supplied koru ebinte biganto bwata abantu baria tukuruka chinsu chine nake bagotoretera kuruchinse na Buganda Tanzania bagenda baoya monechiro chinene batoretera batoneria se wholesale price entre ne twanyora kuroro twaire umwana inchi oyokoria direct nakoko tebanga igo amatunda yango tokara sobo raisi gosengo charare tanando bokongo gite gotoka aya tari gotoka mono buna bonega mwese korigeria semesega ne what the challenges nimba te jibe sangwane ta kuya matunda lakini matunda nakete so na mono na bono omusimu oyoga ibwembura na bikunyarikana yatoka matunda na metemo gondo lakini asigari asakuremerwa yatoka nga embura egari tekinyarara koyoya kurukuru mugondo etaretere gochage gase chiro so challenges roro una gasinde yon challenges chikoto okay kuruma gari gwara temire nande biasara binde iga otige bigose no bikwa chakere to yokaigo buna neka goteba na gakorire egasi ya mari koni socks chiandika chivu ebintu binde gabende bigatokora mari boxa nebina amone ebintu binde awase na betorre miaka tali mekenaro na betange miaka nge 5 iga nani kamenya kusuka kuona kurororo kucha samatunda so fa matunda wate angambe yako ile no bwate karengere gochimoto kyo gochense nando tigana gosena matunda karenge se matunda mbi yako ile tasoba bono bunanda atebe kero monta iweru so mwana iweru tetakirio butasa moka una naso gete korwase
buna ririna arwete kurwa se mari ngachasa matunda nimbwata kwasemera ndenga incheko kina mono ake indu asa matunda ntigerere nonde nerogocha agendereri na inje ngende gochiande bosio omwana akoiburwa ochaka kwagwa otenena otara na gochimotomi nyoka okay uyake gima bono kero gwatite town ya gose gochaka konie matunda yaiga challenge kwa bwate ntanga ni neri anene mona sokonyora riba ko bwate kana buna town ya tali asugo cha tuwe gege ntolio kai challenge nene pikwa nyora teneri tagete goteba challenges ngotoka chine mona sama baga ase town na mo especially buna nche ni gona arenge amana mari korende tiantebe musani one orenge ko ne matunda kanyora sarenge ko gende siko ya kisi akantebia sayega na boko na ko ya mbwateraiga ne biasare bimbiri bibe akango moyo akantebia buna bono na bere kingo gotigere bintega na bere kingo rabuno ko ni tori mobe no ma ente buno ko butare bintebi no ma ente buno ko ni bigima so bwatera asenje tembere ti challenge nene mono kos ni gona ya tu mona maboka marabo okay yeah lakini terio bokongwa so monto mogeni gochaigo omaete egentonkera abantu bataramanya etauni na bokonyora ribagalire buneriga lakini to gocho beke gentororo on na bora nyore ka bunku abandi ngaki ko bera so monto mogeni gochaka aso monto mogeni gochaka egasi yege etauni nigere gasi kongo sana nonya nincho monye na boniga bunande ga mona matunda yega nimbwata mega yo komenta matunda ande but aseso yeri bagadere rike tiri raisi so nikotokore mererania tigante benga challenge sinchiro chinene sana so monto mogeni ko chake biasare igo na go tanga uragania no no ko ngani go konyora libagali ne kolende no li keretabu na oli tigare to kobera na bolinga naiga na nde bono goikana into to igwere bune account yago totebia konya kere mfuti ine okonyora echine checho okay so na botale merani tigo to enderio torare rende osenga ndo asukia omuntu omogeni ukorigerete ari uri no kugani kugochaka gusugwo konyora no ane chibuti ibere town ya aikwara aberira abona gwakongire town ya process kiura motebia bwati process nerororo tubwata barai baito ba matunda tubwata morai kurukude video chako nere utotenenete abande bakomonoka bana machaine nabako enda sara moe direct wengia amotebi na kibako shirikiana amone the government market ya sagia geinere process omuntu bwati na ekero kwanyora bageriga ngakio kwene kyangari bageriga tori gochikori urwa gose muntu onde tari gocha nande muburukane nchera kimoko bwa mate bueno nchera kimoko bobeka kero muntu twara sae obotoera ruga tiante bebuna kero muntu arengereri ngo chiari kuri ngo chari tauni arikie aboko chanyore gose kero kenderi tukoriri kwa timogete arororo asaya mogoki bono nae kura chema mbia yo monyororo kwa pati mbaya gosensuri tali mochaka kuomana that's why to batabarai como te biaya ndugu ya nesuka saya ganche nkwara botambe bokonyora ngata konyara koiwa ichibu tali esegi tokanda sabarai bama te biaya tigero yiga uwo osenga nyaba konyara kotoskani batoskani ekeroro ya ni riba gari rororo okay yeah bona no me quería preguntar ini chere ya monyoko ko bata customer así que kana neta korubu rororo asaria sai otherwise na enkware oi go kwa litumia ende kana ngere ke ta korubu be que tu ikyo que sakin que sare que korubu ya se ko gocha monda tenga no na go sere tu que ibe ruga ya okay so no toko ko kusane que ronko chigo tena nyoro muntu karete kasere tu ko ririntare ngororo tindi ko ibube igongo manyangore ndende ire tuweke okay mwancho murigerio gatembe television network GTN na rero nigo asumurobero nya kwerigeria toko nya gukwana no musawe wa mwiga ukurukunyayo aiga ase bosongo yo korobo nchoreri bwaye bwokonia amatunda mbali
amananasi chi watermelon na ni ga ndo gotorera achinchira bakonyora matunda ya igani chinchira ubonchore bokorekana ige town ige ntweke na semire omonto omogeni ogocha goche town iga gosekero kendo otagete baga gosuri okoranga ya kabaga kare bosaiga otanga na bakwara iga obutaratibu mbororo oburai mbororo bubone to ko chinchira nchiroro chibone to kubwatwa omonto onyora libaga aige town na abanyabiasara bonse usaba onchori babera no bwa matobia omuguzi omongainya kwega ebogacha aega ebogacha narera koga omuguzi omongainya kwega ebogacha aega ebogacha narera koga era kurukunya kwirigira kwega ebogacha aega ebogacha narera koga aega ebogacha narera koga uja uziya kwega bono Jared igento kende nari kugania gukuburia nkiringa obonchori bonde bwensi nkugania ligubore gusene license tofauti ne evangelia kurukira litu inunga ki license chino akimogo chinyora into ebango yeito nigere ito kurukira litu kubuna gwacha nelio kurwe ebango kwa karore miremo nalio kurwe ebango lio takayo nabo bana na bone chiga ni chinga kichia corona ki corona ya sona ni rase biasara biga byago na ki corona ya affectire bonchore ryobo corona ya beire tisho asa bantu bonsi na intu bego ya tabe tisho kiagera karonkorigereria kurwa riria ka bete report timotini gatatu mwako yoga kurwere twa changamoto chinyinge sana unabono yeigete ekero nonyane serikali esinyire kumanyanga na kibago tokonya tukababu na baria tuatene na sechigasi kero kende nonyane serikali gachaka kotoseri kurukuru town igago bono nerio tu abeta affected sana na mbenyinge ebyombe bitu abata bigatenena bantu tukababu na bari tuasirerania lakini nende nyasaye bunarumia serikali gachekali gichinjira chinde gotoa emeroberio bono kero kende twayebwatiri yake ndochenga nere bono itomenyerete kwa sencherende ya iranirio bonchoriri nsake bono nere obonchoriri mboira ine nsake lakini rende ndochenga naende rende egento bwairana tense mono aba bantu mbachagete kuobo anonya no kuruse mask abekeri tunderi mono bantu mbachagete kororanga ige koba process nene sana yo kuruse mask amana kobekara kirende nyasaya no mia banarire banarenga na baba kuruse mask bara bari litunda nande baira ni mask bagendera mono bogo no mabona ko bana aro ne corona ke to konyara no yakora gara ko begete mask ya to konyara koragera ko begete mask bono abantu namo especially bunabanga nankuba abalinge ngara rusie mask yabwatu bono rende nainturende twabere tukuna kubare mia senchere mo chiende na kubatebyaya nonya no musigari tali balimo musigari no mwano minto abakoranga nelitunda kwalenkole bono nyayo ntetontebi ase obuyabwe gasende ose muntu akora mbolinga gasenere kumurage kolende ebitango mbiri ko bororo challenges china no mugwetera se gasine yawo gosai personal yo gwetera nchiricheshi challenges tichiriko burabuna naika goteba kuna boniga egasiga challenges chiaye bwate mo especially krembure gotwa mzimu wa mvua ngoto etotwara challenges nyingi sana kuna rire naika goteba kurumogondo gochagaiga na beko beshida na vile nende pero turege gase chiro engakiye mbura bintebiga mbiri koliye mono unantu bali abutoko butura so inatuchukua muda sana ko ni nonyane cho watermelon ni berega isato inye una chirikonya unarita kone boigo so engakiye mbura una nekire goteba challenges injiro challenges cia kabere una neka nandere ndi bunanda tebe mugondo terasima ebintu biga bisimekwe nande byame nabyo konyora gali aso mugondo
buno omonto asimegete omorakero ochire kero kende ochase chingongo chinyingeje asense yanyarikana bono amatunda yabora so ekera aborire neinero ngotabirere echallenge enkongu sana kero kende buna buto tegemete byombe biri bitokuru bikebike chibesa chatobora kero kende bono rende endagera yamachiko babunerie kobora so nekekyo nekagotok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 oto
mundu naro nandikero kende nabo iranyarikana embura embetwe esari ebimeri bigase megondo so naro twanyora shortage ya matunda aya biamono ntaito ntebie enkakengia pia biasara ebiga bya gwatwarire na enkakembe pia moment elingia nembe ase omonchorire obuga bwa ndatebe tuchaka nobia obuya bwa matunda ega nekera amire ngaki omubasoba okubara elio neri nentutoko ego kia sokoni neriakorie kabia na mono ekere bigeni birororo tegwekana muna bonege ngakiega ya covid etangite bigeni ebinge muna chinyangi bigeni mbiri gokorekana biego ata chicken sabia so ekero konyora engakimne ya December riria kero chinyangi chichire ebigeni mbali mbali birororo koni tore mono gwetani chinga kichinde chance okay obu nobia obo moment embepi moment embe buna neka goteba nekero mono mono ngakire yeri rumbe okay ekero egoti amatunda gotinti mabo aria se kwanyo ikorwa jakire kogunda na gaigaso ko yobeka matukabira tatagundire so amatunda yaga nanjite embura yani nini mubaso mono kwetani embura egentongere ekemo kero kende keria kwanyore kurwa se gasiga yago no chako yetigo goteanga ekaro karo ndege goteanga ayana mananasi ane ene gasia mokani ngento keke mbia manase kuborio kukuya egega nimbwate bintu nonyambi bere ganda etogeri sana ente ketanga ningo gete chinga kichina onete matunda yaga mwana one onde tayo sereti wa school fees nonyane oyo takira ende kozi nimbwata osemelinga na chagende ento kende gya kabere na nje ninkonyete bamura nonyamba berega kwetira gaiga nimbwate chipichipi chiga ibere ndabasikote banga na nje ninkonyete nindigeta abantu babere bakuragira kurwa semese yenge so ekine kinda tebe nanche ndae togeringa onya na ruraria tindu etiobobe neke tokene kyo maero ngeta kirigia kwanwa ni nanyo taka inga go chinkaiga kega nkangabeka anyway wetere segasi biama bon esiri yegasi nererie utige nabora roba semya osenegasi yago yoka kolendo basembo bwatekanite gasi esiri yegasi nererie anene buna go deal ne customer yakera litu go cha seri esiri yegasi no gotema kuigwana mana bageni bao bali bago cha secretary tuko no gotema mbaroro bago cha kero kende bara batindi mono kero kende babwate chindobo na ye toldi go twala chindobo ogotema komoro kiri sorio byo bwanjani pakariria ge chiri pakariria go gete eyo ne re siri yegasi na ankwane re siri yegasi ase bichane bikebigo kina tibanja go chora chigasi chiri patali kumwama tigamwamera kini arosikende abeka semesa at the end of the day egento kichana okocha kuboliwa inkikiriwa ta semesa abo kwambire kwera ndi boli nale okoboli ngabantu mbale skali mona basaya batokina bona omonto nabona no mwebora ko mwera gose mechanics gali umusaya kwa makonyoranga onalire wesibi otugire chinchara igachinene tata itigo kuna gose ne weli no bochabo batebi ngoboronge bali bakoligere testinga kechiga batige gose obasemi gwetera abantu mbale bakopa gwegasi bagochora babwato gwanchererigete mbia mono nekikyo nekako enakagera ngo gutika tomboli ekyo yagera nakebwatera nego chimoino so ne onalenga goteba se ebigori bikebigo kina
including abana baitu nje nonya ngikoroka no moketi ndi moke mono ningitanti 40 so nimbate bichana kero kende emiaka iria etanjiti buchafu kona renge kubatebya so buororo na so owanja kwabo tiba basiko chorega simono kurende basikega sirie nke osene ne barachi wanja kokoyo kwejekora lingana lyako lyo mwali buchase abantu bakoligerete mwanya gitinga yonse koligerete me yagetembe television network nereli ase minto mwensi moy igona renge kubatebya egasi negasi to yanje to yesike to yakore nomokia chinga kichiga echitore amone chinguru to sikega simbia mono Jared Nyayo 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 riete ine riara ria riete riga sokoro ya mama igobono nchingo nari nyorete kindo kirebego na nchinga ribwate rego na bondi rendetego ndusi kaneto na Nyayo yomo akamoi ya Nyayo incheria nerikoro kunyayo double Nyayo ni gare oyo chusi nchekerondo okay abono Jared akarutari gasi anando utarigo senando ubwate free time chiago chinga kichiago sai wieka ndiko chiwa kora at your own free time inche gasi gamnangeri gete kaki nyinge tori konyora kinde free ditu ko konyora nde free neri marikoro kuchumapiri rinko gende kanisa na kore kanisa na ndene no chinyomba okay ndia mona singa kichiago ndia mona mwancho muligereria ni go tware gukwana na Jared Nyayo musaye kuruga iga busongo gaiga murobero nya kweligeria na nya kweligeria ya tuko tutenga na matunda ko ni chi watermelon ama nanasi na ntira nera irigete na kuruororo kwegure egenta ko tayagwetogere nkeringa na ete dib ama bagaberu gochia saba size ko gari igento kiamana ko tankeringa kingencho igento kingencha tankeringa abasaye muri siko gari obosemya ko ba tigago wanchereri tegotwaro wanchereri gochia segasi abantu mbali rero abasaye tu nalire gwesibiga tugete tinchare style geteiga kwamanya koiro sino mwibuli koira mechanics gari kwa ruoro kwanga gwatanga totetie oire gokune ayo tategasi yo gwesibia na seruga yo mtaba batanga gosuba town gari yaya esoki eboke kolegasi omwana ni gakoiborwa oagura otara gochimutwe minyoka Mbiamono mancho murigeria Gatembe TV asoko ya chinga kya kurigeria umurobenya kurigeria na Nche Joseph Mose na lero niko nari gukwana na Jared Nyayo no musaigo konia ama tunda ega ina nasibune riga nkori ega chi watermelon na bwatega iga egasi na regasi yago togire na robisi ayo obisi yago nerelie no yanchite nkonye togeri ole kukanali chinga kichinde nako retro muroberenga muno iga iretira na Joseph Mose umatu konsi gendra ko bime ya Gatembe TV na rekinga kya mamugusi Omuguzi omongainya kwega ebogacha aega ebogacha narera koga omuguzi omongainya kwega ebogacha aega ebogacha narera koga era kurukunya kwirigiria kwega ebogacha aega ebogacha narera koga aega ebogacha narera